Tahu Koswan? Motor Yamaha, ya nggak tahu. Ya nggak tahu lah, karena gua bukan capek-capek. Lu tahu karena emang itu dunia lu. Lu nggak pernah, ya lu nggak pernah muda lu. Ya elah, lu lihat mulut lu udah kayak pelek racing, anjing. Lah, lu lihat gigi lu kayak monel. Iya, model mending model mahal, cakep. Monel. Iya bagus, bego. Ya. Lu apaan ini? Ya elah, alis kayak karbu PE 20, anjing. Lah, masih mending alis gua kayak karbu bebek. Lu lah hidung lu kayak pentil bebek. Iya, pentil bebek. Eh, lu kalau ngomong, lu kalau ngomong udah kayak ban swallow, anjing. Lah. Sorry, gua pelek cem. Ih, Cem, cem, cem. Mahal pelek gua. Cem mah nugget. Apaan Ih, kagak pernah makan, nggak pernah makan enak. Ya, biasa makan nasi sama kertas lu mah. Ya, gua makan nasi sama Google. Cari gambar sate. Ya, Sedih, ya Allah. Nasi. Iya. Sedih gua ngeliat lu beneran. Ya makanya kan bahagia berduit. Eh, dah lah, kalau emang ada juga gua kasih, Cok. Bang, sempet orang, Bang. Bro, Astagfirullahaladzim. bro, please, please. Ini 1.000 doang sih. Ya udah dah, pesen dah, pesen. Bi, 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 tawar Udah tawar hangat, Bi. Ya, Sama ambilin kerupuk, Bi. Gua lapar, Bi. Ya. Ini kata orang kaya. Ya Allah, katanya makannya nugget. Kuning putih. Yang kuning, iya. Siang. Bi, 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 tisu jauhin, Bi. Gua ngerinya tisu jadi nasi nih sama dia. Ya, Allah. Ya Allah. Ya, makan kerupuk. Awas lu minta lu mau. Awas lu. Enggak. Wah, ini bapak-bapaknya stylenya bagus nih. Ya, yang tahun ini ya, tahun 72 ya, sama pantangan sama lu berarti. Asli gua 96. Seumuran sama gua. Enggak, maksud gua yang itu kan tahun 92. Pantangannya sama lu. 96. Astrea 92. Enggak balik lu. Enggak balik. Pain balik. Gua baru keluar rumah. Enak, Cok. Nah, lapar nih. Eh, berisik-berisik mata motor ya. Kapan lu baru balik? Apaan sih? Eh, udah kagak jelas amat lu. Lu kan ngeliat gua lagi makan pizza. Bisa. Siang gua, Bang. Itu namanya kerupuk kulit. Itu dari kulit sapi, kalau ini kulit orang susah. Sorry, perawatan. Perawatan apaan? Air wudhu. Idi, mantep ya. Enggak, biasa aja. Sholat Jumat tadi lu. Cok, sholat Jumat. Kagak, gua males. Yeah, fiktif. Cok. Allah mana tahu. Iya. Ini kata apa sih? Iya. Iya. Berang-berang mau berkat. Ah, hilang. Mana ada berang-berang mau berkat? Goblok lu ya. Oh, lu nih. Aneh lu, Bang. Ya. Oh, iya. Lu kenapa sih dari tadi ngeliatin gua makan kerupuk, gua pengen lu. Iya, elah. Bilang aja, Lip, gua pengen gitu ngomong. Kagak beres ngobrol sama lu. Lah, Nah, gua balik ah. Apaan sih gua lu? kira lu mau nyalain bakal gua. Wah, siapa lu udah I'm balik? your king. Hah? Remember, I'm your king. Eh, you play with me, you play with the best, bro. Nah, don't treat me like I'm yours. Ya itu bahasa gua, itu bahasa gua. Bahasa lu bakal siapa? Ya. Nah, Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam.